Alors je vais faire l'horoscope de la semaine. Bélier. Mercure stimule votre envie de communiquer, mais des affects intempestifs risquent de compliquer les discussions. En privé, Mars réveille la tigresse en vous. Zoom sur les notions de défi et de dépassement. Vous aurez l'occasion de briller, mais attendez-vous à pas mal de compétition. Restez objective. Taureau. Sublimé par Vénus, vous êtes bien dans votre peau et en accord avec vos désirs. C'est une super période pour faire une rencontre, séduire et vous sentir en harmonie avec l'autre. Mercure booste vos aptitudes intellectuelles, vous serez plus concentré et plus efficace. En bonus, une communication qui cartonne. Osez tout. Gémeaux. Vénus titille votre fibre romanesque. Vous pourriez être troublé par une situation amoureuse, ambiguë, ou démarrer une relation plus ou moins cachée. À deux, Mercure va vous aider à trouver les mots justes ou régler un différend en suspens. Ensuite, Cancer. Vénus vous donne du corps à vos amours. Résultat, un vrai sentiment d'unité avec votre homme, du plaisir à partager et des projets concrets. Grâce à Mercure, vous aurez l'esprit clair et le verbe convaincant. C'est un bon moment pour passer un entretien ou vous déplacer à l'étranger. Écoutez vos sens. Lion. Cette semaine, amour rime avec suspense, attente fébrile et obstacles agaçants seront votre lot. Mais quoi de mieux pour faire monter le désir? Comptez sur une ambiance stimulante et des occasions de vous mettre en avant. Ce qui va vous énerver, des retards ou des contraintes imprévues. Apprenez la patience. Vierge. Oui, oui et oui. Tout est plus facile. L'amour, l'amitié, la vie à deux. C'est une super période pour exprimer vos sentiments sans ambiguïté. Jupiter donne de l'envergure à vos projets. Comptez sur de nouvelles opportunités. Plus de confiance en vous et de reconnaissance. Voyez grand. Balance. Oups, gare à un risque accru de dispute ou de pétage de plomb. À deux, comptez sur une entente physique au top. Là aussi, il sera facile de s'accrocher avec les autres. Méfiez-vous de votre réactivité émotionnelle. Restez zen. Scorpion. Mercure vous a à la bonne. Résultat, un esprit plus affûté et des connexions intellectuelles excitantes. À deux, vous êtes un peu sur la défensive. Vous traversez une période favorable aux projets concrets. Seul bémol, une tendance à manquer de souplesse. Soyez plus adaptable. Sagittaire. Gare à un risque de malentendu. Vos propos pourraient être mal interprétés ou rapportés de façon erronée. En privé, votre sex appeal fait des adeptes. C'est une bonne période pour vous confronter aux autres et vous démarquer. Mars vous donne de l'audace. Osez être vous-même. Capricorne. L'amour est au centre des débats. Vénus met en avant votre nature sensuelle et bonne vivante. Faites plutôt profil bas, car le contexte n'est pas favorable aux prises de risques ni aux revendications.
écoutez votre plaisir. Verseau. Attention au mental négatif, surtout en amour. Vénus et Saturne risquent de favoriser un sentiment d'isolement qui n'est pas forcément une réalité. C'est la période idéale pour faire bouger les choses et imposer votre marque. N'écoutez pas vos démons. Poisson. Plus de confiance en vous, des amours au taquet et un dialogue vraiment connecté. Ici aussi, vous traversez une période très belle. Prévoyez des ouvertures vers l'étranger et le soutien de personnes importantes. Vous pouvez vous lâcher. Voilà, c'était le petit horoscope de la semaine. Ah non, attendez, j'ai pas fini. Il y a aussi l'horoscope pour les garçons. Pour les hommes, pour les mecs. Voilà. Bélier. Mars réveille son côté gladiator. Le voilà prêt à relever tous les défis et se battre à mort dans l'arène. Un peu trop peut-être. De la patience lui ferait le plus grand bien. Taureau. Et oui, il est irrésistible. Concrètement, il est plus sociable, plus en contact avec ses émotions et encore plus torride, gourmet et esthète que d'habitude. Gémeaux, que dire? Il est en pleine forme, c'est-à-dire bavard, agité, inspiré et drôle. Cela dit, empêchez-le de sortir et de voir du monde. Il se fanera comme une vieille laitue. Cancer. Il a envie de s'épancher, mais pour ce qui est d'écouter, c'est moins bien. Profitez-en pour le psychanalyser, discrètement. En privé, il est top, sensuel, tendre et affamé. Lion. À l'entendre, il est entouré d'incompétents qui lui mettent des bâtons dans les roues. La vérité, c'est qu'il n'a aucune patience. En privé, il doute de lui, donc il est jaloux. Vierge, c'est lui le chouchou de la semaine. Il est aussi créatif qu'efficace dans son travail. Et en privé, il rivalise d'imagination pour vous séduire ou vous faire rire. Balance, il va falloir qu'il se calme. L'énergie de Mars lui monte au cigare. Il est impatient, susceptible et limite macho. Les avantages, à part une libido au taquet, on ne voit pas. Scorpion, c'est un bonheur de discuter avec lui. Surtout, il vous donne le sentiment de vous comprendre. Par contre, il se défend. Accrochez-vous pour savoir ce qu'il pense réellement. Sagittaire, il parle trop. Voilà son problème. En revanche, comme amoureux, il est top. Quelle éloquence dans la passion. Il déchire. Capricorne. Qui a dit que le Capricorne était froid? Pas avec vous en tout cas. Et surtout pas quand Vénus aiguise ses sens pour en faire l'amant idéal. Verseau. Ne vous étonnez pas s'il est tout raide, crispé et déprimé. Mais Saturne lui met de sales idées en tête. Mais Mars relève le niveau, surtout sexuellement où il est en forme. Poisson. Il croit en lui et se sent prêt à déplacer les montagnes. Et puis franchement, en privé, il est trop mignon, gentil et aux petits soins. Alors très bon. Voilà, cette fois c'est fini l'horoscope.
Alors après l'astro, j'ai fini ma vidéo avec des chansons. Je vais chanter des petits morceaux de chansons. Là, ça n'a rien à voir. J'espère que ça va pas vous décontenancer. Voilà, c'était pour clore ma vidéo. Voilà. T'es pas né dans la rue, t'es pas né dans le ruisseau, pas un enfant perdu, pas un enfant salaud. Vu que t'es né dans ma tête et que tu vis dans ma peau, j'ai construit ta planète au fond de mon cerveau. Pierrot, mon gosse, mon frangin, mon poteau, mon copain, tu me tiens chaud. Pierrot, depuis le temps que je te rêve, depuis le temps que je t'invente, de pas te voir j'en crève, je te sens dans mon ventre. Le jour où tu te ramènes, j'arrête de le voir, promis. Au moins toute une semaine, ce sera dur, mais tant pis. Pierrot, mon gosse, mon frangin, mon poteau, mon copain, tu me tiens chaud. Pierrot, tu sois fils de princesse, tu sois fils de rien. Tu seras fils de tendresse, tu seras pas orphelin. Je connais pas ta mère, je la cherche en vain. Je connais que la misère d'être tout seul sur le chemin. Pierrot, mon gosse, mon frangin, mon poteau, mon copain, tu me tiens chaud. Pierrot. Tout ce qui nous sépare, sans plus rien qui répare, au nom de tout ce qui nous sépare, sans l'ombre d'un espoir. Oh, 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 oh. Un coup de soleil sur la banquise, un gros nez rouge qui nous déguise. Sans mensonge, quand j'y songe, la vie serait carrément nulle dans le champagne. Moi ce que je préfère c'est les bulles, je ne sais plus les paroles. Sans mensonge, quand j'y songe, la vie serait carrément nulle sur le gâteau. Moi, ce que je préfère, c'est la cerise. C'est la chanson de mon père Suero. Je la trouve un petit peu marrante. Voilà. Je n'étais qu'un petit garçon. J'étais tout seul à la maison. Mes parents pour un soir étaient allés voir un opéra. Je n'étais qu'un petit garçon. J'étais tout seul à la maison. Mes parents pour un soir étaient allés voir un... C'est pas vrai. Excusez-moi. Bon, cette fois c'est tard. Je n'étais qu'un petit garçon. J'étais tout seul à la maison. Mes parents pour un soir étaient allés voir un opéra. J'en avais pour un bon moment. Ça n'arrivait pas si souvent. C'était comme une trêve, c'était comme un rêve, comme l'opéra. J'étais dans un château fort. J'avais une épée en or. Je me battais comme un fou par amour pour eux. Je me battais comme un roi par amour pour toi. Je n'étais qu'un petit garçon. Mes paroles étaient des chansons. Il n'y avait ni tambour ni baryton pour mon opéra. Mais dans mon imagination,
Il y avait 10 000 violons qui jouaient ma victoire, faisaient de ma gloire un opéra. J'étais dans un château fort, j'avais une épée en or. Je me battais comme un fou, rendant coup sur coup. Je me prenais pour un roi, par amour pour toi. Et devant l'enfant que j'étais, toute la maison devenait une scène, un décor, et c'était alors mon opéra. Je m'endormais sur les 3 coups, qui n'était peut-être, après tout, qu'un volet qui battait quand il revenait de l'opéra. Mais j'étais dans mon château fort, et j'avais mon épée en or. Je me battais comme un fou, par amour pour vous. Je me battais comme un roi, par amour pour toi. Je n'étais qu'un petit garçon, j'étais tout seul à la maison. Mes parents pour un soir étaient allés voir un opéra. Ta-da-dam, ta-da-da-dam, ta-da-dam, ta-da-da-dam, ta-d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 am, dam, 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 ta-da-dam, ta-da-da-dam, ta-da-dam, ta-da-da-dam, ta-da-dam, ta-da-dam, ta-da-da-da-da-dam, dam, dam, dam. Vraiment désolée pour la sonnerie de téléphone. Bon, je voulais pas couper comme ça. Désolée. Je sais pas si vous allez aimer le son du chewing-gum. Moi j'aime bien. Cette mentos au vert. J'ai toujours ma petite boîte dans ma poche. Je suis addict au chewing-gum. Ça va, c'est pas trop grave.